Hello guys, ngo silo appíng Mising réngamém kumríksudung. Ngok sé Krishna Entertainment YouTube channel sokké. Sé ngoluké 2 nong Pongorbari sok, sé ngoluké ménggésudan yanam ngoluké sé Mising dírbí Ali Aye Lígang sé ngoluké silo dung. Odokké silo appíngém dekai biponnamé dung. Sé ngoluk Ali Aye Lígang sim appíngé video dém skip mapé katíl duto guys, odokké video dém. Mising réngam lok sé asina pígé. Lígang sok bikhoy mane. Ali Aye Lígang sok bikhoy. Ini 2024 son sok ngoluk 2 nong Pongorbari lok sini Ali Aye Lígang lok ngoluk Mising sok appíng amnya abu yané. Ngoluk opín Bane Kheba dok nirdek krome ngolu sini notun pé Sodiyar pora Buroi Bhuruli ké ngoluké sini ké Ali Aye Lígang inam niyom niti rajyo ko oinurungku. Ngolu taku, take émnam niyom dé agot do kamangai, ebar ngolu igot dungku. Ngolu jerang purko lagi kumabo. Keikbo ainé odokké tayo do saném ngolu 5 bit ko kayém ngolu líkgot dung aru pidung. Eneke ngolu piro saidalo ko agot do niyom niti kamangai, mane sekoi atdal, sekoi sodal, তেনেকে জেৰা ফিৰিয়েট গিল idungai. এইবাৰৰ পৰা এইটো নহয়, যাতে যেন এটা নিয়মত। Sini kokka আৰম্ভ dung, কিন্তু কিছুমান দলুলো হয়তো অলপ খেলি মেলি হ'ব পাৰে, কাৰণ sini আৰম্ভ dung, যিহেতু Bane Khebang নিৰ্দেশ dém আজি 2-3 দিনৰ আগতে দিলে ন tung, এইবিলাক খুব এটা sincere নহ'ব পাৰে। Apani momur moyar raggo mane এনেকে স্থায়ীভাৱে এতিয়াৰ পৰা এটা নিয়ম নীতি ngoluk leke lokka lendo aro lok ngoluk kapé idung aji édém ilen dungku ba ilen bodungku ngolu 5 din ko yotpai. Adin ngo dodaggom ngolu sanmoke lampak dopai. Lepé nohoi. Ngolu ager atung ko germapé 5 din dunia poke lilen nam pasote ngolu Bihu siu mola lene attar dém ngolu dolai ko. Leke niyom dém ngolu apta ginam jitu sikaroloi jua ngolu Milbong ao kéré Ali Aye Lígang yampo bom dol yuma dokké ngolu sikar lo gídung aptam don nam isiba. Etiya édém bulum olokké asan gel boma langkula 5 din lilen longa do dolul gangge kulam ngolu jak jomok atare édokké ngolu dodunga koi. এই নিয়মৰ পৰ্যায়ক্ৰমে মানে আগৰ এই চুটো édé gítokumabo sikar ba apta dopé. সেইকাৰণে ngolu okum doi ba dolu soi ngolu sanné attar kiri dém adin ongo kiri dém ngolu dopai. Lene dém domao. সেইবাবে sini এই নিয়ম মতে ngolu manila, 2 nong Pongorbari dolu so ebar ngolu Ali Aye Líkgot dém itung, aru ngolu aku lilen dém iyeku. এই Bane Khebangৰ নিৰ্দেশ মৰ্মে ngolu যিমান পাৰোঁ চেষ্টা কৰিছোঁ, কামবোৰ ক'ৰবাত ভুল হ'বও পাৰে, émdaggom ngolu aidopé émna míla ngolu modung, গোটেই ৰাইজে সহযোগ কৰিছে। Aike Mising dírbí turiyar pai, ngolu Mising jati si édílopé duyar yeji odopé ngolu sé Ali Aye Lígang sém momai ngolu tipa aru il dupai, appíng ৰাইজে সহায় সহযোগিতা কৰিছে। Buariye, miné míjilopé yame sisa appíngé phurti lendung, appíngé somandung, তেনেকুৱা ngoluké কাৰ্য শেষ হোৱা নাই, আজিৰ পৰা আৰম্ভ হৈছে। সেই অকল ইলেন নেম। Ponané ko gumrak somandé, asina gom lunané ko mímbír yamelo, asin méponané ko gumrak somandé, asina gom lunané ko Lígang émnam sé polo amino koman, Lígang émnam sé bírdug amino koman, Mising réngam lo. Asina pígé, takam Mising lok sé asinangé, Lígang émnam sé polo amino koman, Lígang émnam sé bírdug amino koman, Mising réngam lok sé asina pígé, takam Mising lok sé asinangé, Lígang émnam sé. Asin métín sunanéko, médírla dudoém, asin méponanéko. Sé Lígang sé, asin métín sunanéko, médírla dudoém, asin méponanéko. Mímbír yamélo, asin méponanéko, gumrag somandé, asin agom lunanéko. Mímbír yamélo, asin méponanéko, gumrag somandé, asin agom lunanéko. Lígang émnam sé, Polo amino koma, Lígang émnam sé, bírdug amino koma, Mising réngam lok sé, asin apígé, takam Mising lok sé, asin angé, Lígang émnam sé. Lígang dírbí dutímílo, Mising réngam dutíyépé, Lígang dírbí dutímílo.